Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Lesedi FM tshebeletso e kgolo makhulong a matala. Ntate Maine maobanyana mona ho na le video e ntseng e matha mona ho marangrang. Ha kwata monna a halefa monna o kokositse ditebele mosadi enwa ausi enwa o ya hweletsa batho ba ya nka video ena ba bile ba bang ba tsheha ba bang khore o ntsamo o ke stebele fela hodima stebele bana ba di bona ntho tsena batho ba di utlwa ntho e tswang mo molomong wa ntateo putso tsa hae ho mmeo ha botsa putso ya ke face ha botsa putso ke engwe ha botsa engwe ke engwe kore e kare ke nako motho no hola Matau a tshwere fatukare ke tla o shapa wa tseba ntwetse ha ke batle ngwana be se toutu ngwana ke buile le yena e ra ke gore ntwengwe ngwa hantsa bua jolo fatuku ntse re pha ke to botsa Ntate Maine potso tse ding ka jeno hona jwale o tlo dinele matsometsing mo le nteng ba entse ntwene bitswang ka hore ke tima mtlakase ha uyo fela ke tla le ka o motshwara go maqhubu wa moya ke bue le yena ba entse tima ke itse wena mona ntong videong ena clipping yena e tsama mo bonwang ke bana monna o tla stebele a botse photsono le kae bosiu go chestebele se fete hape bosiu ka o fela o chesetse ofe batho ba di shebile ntho bana ba di bona bana ba rona bana le difono tsena tse seng di hlalefile re ruta bana eng mme ba tshaba shebile mono banka ditshwantsho ha qetile bile wa botsa hantsa etsa ntho tse wa botsa ke a bata ke phodile ke bata ke khole bile maponisa monkile ke khole ba molao ba monkile ba sebetsanang le batho ba etsang ketso tse jwalo ke batla botsa Ntate Maine hore na Bibele mmona hona le mo ho buang ka mohatsela na hona le mo ho buang ka mohatsela ho Adama na Ntate Moruti Maine dumela moruti wa ka Ntate Motau re se re kupile tshwarelo ka marangrang ntate Ntate Motau ke a bata ke le khwana ha ke ice blocker ke fridge ya bafu ha Ntate Maine bukeng ya dibuka a ko hula dibuka a ko ntwe nna Bibele ena le mo e kareng motho ke ena o yeme Adama ke ena o yeme o a hatsela ona le mo hatsela Ntate Motau haleluya ere le nna ke nyoloha le nnaneong lena le sensele le matla o senona kaka tanyolowa ntate mme ke nyoloha podilo lena ha le ntse le tsa matla fa le ntsolaka rutwa mona mo re seng re tshwere taba ena e misitseng banna dikgogo ai man ai mme re ile ra bona matsatsi a feta marangrang hey ai khona bana Ntate Motau monna ai
ebile o bona gore e sene e tšhaba o bona ka lefahla gore e šile kgale a nelwa ke dipula He wa bua Sesotho se monate ntate Motaung ke kgalo a koloba oba wa mmona e šile le ditshika se šile di batla di hana di kanniri ga di sa dumela Maine jwale monna enwa ntate Motaung se potolwa ka marandra Hallelujah o tutumpa motho wa mme ditlhong tse kalo ntate Motaung batho ba shebelletse go nkuwa ditshwantsho ga ona ya mathelang go ilo thiba ba shebelletse ntate Motaung go nkuwa ditshwantsho e mongwe ebile gore go tlagana ga iyo ke a bona o na re o batla go enka ka potlolo ga ene le Botswana o batla re o enka ka tlhamalala Maile jole ntate Motaung ka bona ile ya nkutlwisa bohloko gagolo nna jalo ka ntate nna jalo ka monna Hallelujah a ke bona monna a kotsoletse motho wa mme a mo keteka ka dikiding jole ntate Motaung a mo buba jalo ka ledombolo e ka ke mme gante a lokisa bogobe bona ba rona bo phelang lapeng ntate Motaung ga ntsa mootla ntho e motsata molomong wa gae ntho ene le ka mo dipolelo tsene di tswa molomong wa gae jale o kabile a mo rata ka mme wa gae pele ntho e swabisang ntho e swabisang ntate Motaung monna a keke a roa ka molekano wa gae amen eno re a gana re tshola ka mathe monna ntate Motaung o tshwanetse a tsetse pele a eme ka maoto wa gae e seng a roa ke mofumagadi wa gae ka mo ntate Motaung a mo roake ka mme wa gae ke ditlhong ntate Motaung ke ditlhong tsena ke tsebe na Afrika Borwa Lesotho ntho ona lile la e bona ke tsebe ke a gona ntse potoloa lefatsheng ba ntse ba re tšhe Afrika Borwa Afrika Borwa bona monna a tla mosadi a mo kotsometse ke a bata ke hatsetse ke frigi bona e tshware mo Maine re ye mabenkeleng hanyane fela bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo re lokela ho rapela modimo ntate Maine a re thuse re bope batjha re bope bana ba ithatang ba itlhomphang ba sa buing dipuo tse swabisang kakata Mofokeng ntate Motaung šile taba eo e jwalo thebe fela hodima e nngwe ka bokeba bana ba rona re ba rute ntate Motaung ha re ba ruti fela ka gore re ba bolelle empa re ba ruta ka gore ba bone Hallelujah ntate bana ba hae ntho eo ba e boneng ha ba ona le bona ntate Motaung ba bone ntho e dikgeo ka tsela e makatsang bana tshwanetse ba bone ntate a rata mme wa bona bana tshwanetse ba ntho ntate wa bona a reneketsa mme wa bona bana tshwanetse ba bone ntate wa bona a etsetsa mme wa bona dintho tse ntle ntate Motaung tshwanetse ba bone ntate wa bona a bulela mme wa bona le mane Hallelujah tshwanetse ba bone ntate wa bona a putlela mme wa bona dintho tse boima tshwanetse ba bone ntate wa bona ntate Motaung ha dintho di sa tsamaye hantle a ema ka maoto re keke ra bopa tšhaba sansane ka dipolelo tseo re nang le sona ka diketso tseo re di etsang jale ntate Motaung modimo a qeta ho bopa Adama modimo a qeta ho bopa Adama
a bona hobane ha wa lekana Yeah. bona hobane ha wa lekana a mo bopela molekane Hallelujah. mo ke di tsela ha re ile nya eba Amen. a mo yetsa mosadi ha ke tila ba inka a mo ntanta tse mo tswa mo bo tshinya ebe Hallelujah. yo go parekele sebe mona ntate motau mohloma lenane o le latelang bua monna o tla ko tshware taba ena Ai. pele modimo a bopa Eva a mo etsa ka legopolo la Adama Hallelujah. modimo o ile a etsa dintho pele Yeah. ntate motau a ba a etsa le tshimo ya Edeni ha ke tau etsa tshimo ya Edeni e bele mona monna a botswa Hallelujah. ke kopa ke nke gape tse pedi ke gutlela morago modimo na re ke batla monna a fitlha go bonagale gore monna o kgona go provide Yes. ga ke batle a fa fitlhe tshimo le siyo ke batla e fa fitlhe tshimo tšhelete Ai. ntate motaung wa bona ke taba ya pele eo ga ke tsebe na nka adima lentswe le feng Sesotho gore ke tle ke sare jalo ka moruti wa Mosotho Yeah. taba ya provision e bohlokwa haholo kapa taba ya tlhokomelo e bohlokwa haholo Tlhokomelo. Tlhokomelo. tlhokomelo e bohlokwa haholo Tlhokomelo. O hlokomela motho e mong. ntate motaung mosebetsi wa Adama ko hlokomela Hallelujah. ke ka ga modimo a itseng Adama pele ko o tlisa Yes. e re ke etsa tlhokomelo e be teng Ha. gobane motho yana ya ke tlatla montsha lehopong la O gago hloka tlhokomelo. hloka tlhokomelo ga hloke ditlhapa Maile. o hloka gore a thabarue ga tlhopore a sutumetse Kakata. o hloka gore ntatematagong a tlametse gantle sena gotlue Amen. motho yana o hloka gore a babatse sena kgotswe mme ye mo le mo ntatematagong wa bua nnete o loketse gore a tshware gantle Oh, yeah. ntate a bue le ena gantle a mo remeketse ntatematagong bua le ena gantle o katetse ne go bua le ena gantle o katetse ne go mo babatsa o mo mete phatleng mona ntatematagong Amen. o no tsamaya ntatematagong ka tlong ka mona o potolong ga re gutla bena rata e ka re ba ka re ba le seo senona Kakata. o nana potolo o tla ka tanye tona ga ntse potologa o bona ge gutla ntatematagong yena e a bontsha gore ke tau ga ona ye nngwe sebaeng sa yona Right. ya bosa tau ke batla omamedi a e bone ga e letse di ka dikweng sa yona tau yena ntatematagong e a bontsha gore ga ona ye nngwe ke nna ga o hlapha felo ke nna e mathang e laomelang pele ke taba ena ya tlhokomelo Tlhokomelo. tlhokomelo e bohlokwa haholo wa tseba ntatematagong ho na le bomme bao ke batlang ho bua nnete o a kgekgebisa mosadi wa Modimo sampa ditse na bana tshaba hore bana ba hae ba tla hola ba hloka ntata bona yona re khushela tabeng ena mana bothata ke monna bothata ke monna ena ke ile ka bona marangrang ba bang ba rempantlana o etsang ha ka ba ho nona le ya tsebang ntatematagong o etsa pina ona tshwanetse a etse pina rempantlana o etsang O etsang? a ke tsebe na ba kae ntatematagong di-producera pina ke ena mpantlana o etsang jwale ntatematagong ntatema ga ke mo shebile mona ke shebile lentswe la Modimo ga gona moo Mamela tau yena, mamela tau ha e rora maina e mamele. Mamela mamedi a ka utlwe tau ha e rora. Utlwile ha e rora. ntatematagong ga o le monna o tshwanetse o bohle jalo ka tau A ko e mamele kgatlo la o qetela.
bosha jwalo ya sireletsa ya hlokomela jwale ho kena taba ya bobedi re buile ka tlhokomelo jwale ho kena tshireletso kena tshireletso ha e boshe jwalo tau ha e phurume jwalo e phurumela hore e tla bolaya emesiati e phurumela hore ho tlogana rute haleluya nna ntate tau ona le ntho e nngwe ntse o e bua mona e monna nna ntse a e bua mona oh yeah kantsa o tla mme nna rena ke a batana ana kwena ho ya tsewa strate mono ke ditshego ke ho ba tsheha banka ditshwantsho ba tsa ke bua ka batho ba tsheha motho o ya botsa monneno ke a bata nna ke a bata o bua ka ntho tsa masiu ha o le tathojane hela o ile wa le tathojane na hela maine a go re jwetsa bibele mmona nna bibele o na le mo e buang ka hore nna jwalo ka ke le mo nna go bata o ka fitla bua maine tle monna a go batle bibele ntate Matau bophelong bo gane ho bona re entse ka tsela e hlokolosi haholo amen mmele ya rona modimo o entse ka tsela ya gore e kgone haholo ntate Matau ha re thusa mmele ena ya rona amen gore mmele ena ya rona e re jare ke ka ho ntate Matau ho ikwetlisa ho leng bohlokwa bua maine ho je hantle ho leng bohlokwa bua maine ke ka ho tsara na o nang ho leng bohlokwa gore mmele wona o tsebe ho jara modimo ana mo a bopile motho wa batang modimo mo pile mo tseme le mo ntapo a tsupuletse a tshisa bana mmele wa rona gore mmele wa motho ntate Matau ke ne wa di na mintso la bana ba sebetsang ka motlakase mmele wa motho mona hona le di-switch amen ke kgata gore ntate Matau gore ha switch yena ana o e tobetsa jwale o tla mapha amen jalo mollo ka mathazanye lore ka a le ntate Matau le ba go solle ka le jara motlakase o na le mathata moruti wa jalo ba go solle le jara motlakase o na le mathata le go tsaka re mona wa tobetsa moruti maine ke utlwa hantle ka ditebe tse pedi mothata gore me fishing ka nane ha ntho di se hantle ntho ya ntate Matau ha e ka ba ntle mpa ke be ya bonesa ya ntate wa ka dithapo di fapane dithapo ha di kata fapana ai ntlo ke be ya bonesa ke o bolella nnete le ha ka ba ntlo ntle haleluya le ha ka ba se khanka ha dithapo di ilo ga di fapane o tsebe mollo haholo haleluya ntate Matau le ha ka ba le tšhelete dithapo di kata fapana modimo o mo pile monna le mosadi hore tšhelete bo le ha be o hlokomela go na le karolele bohlokwa ke ena ya motlakase motlakase ha o ganela o na le mathata ona a kore ke re ba fe mail choir ya ZCC masio ZCC mail choir ba re hosana o banna ai bana ba o tla ka ba ka hopola FNB Stadium jwale ka hopola FNB Stadium phelo ka utlwa bohloko man ai
o shebana kona jwale metsotso ke ro bonne sekoto ka mora hora ya 10 metsotso e 10 ka mora mona mothemotle ke ya mabenkeleng hang ka mora mona e bentate maine o a kakata mosadi o a hlokomelwa mosadi wa sireletswa hara dintho tsena kaofela tlhokomelo le tshireletso ke ntho a bohlokwa mothemotla re ka re udiseng malapa le bana ba tsebang hore tlhokomelo ke ntho a bohlokwa jalo ka moruti maina sa buile hore modimo ile a beha tshimo ya Edene pele a tseba hore monna enwa o tla tlameha ho hlokomela Eva o ya swabisa hore ditabeng ho no balo hore ba ile ba fumana stopo sa ngwanana sa mosadi sa ngwanana ha bolailwe ha bohloko o ya swabisa ebile ho otla pelo e re ke mabenkeleng bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo ke maine sebaka ke sa hawa ntate Motaung ruti wa ka a dikanale se di buleile e re mme wa hlokomelwa re le bontata o khutlile motlakase mme wa baballwa haleluya mme o etsetswa dintho tse ntle mme ntate Motaung o tshwanetse o etse tsohle bakeng sa hae amen o etse tsohle bakeng sa hae o ska wa mo controlla yes o ska wa mo rwesa sekgobo di mahlo ya hae ntate Motaung ke hopola hantle ke kgona monna heso hantsa a bua dipuo tsena sa hore wa bata mohlemo o na le motho a kileng a mo shebela ka temana e nngwe ya moruti wa mohlemo o na le motho a kileng a mo shebela le ha fela modimo o mo pileng motho ka phethahala ya bukeng ya pele ya marena momamedi re ya bukeng ya pele ya marena jwale re batla bebele ha batho ba bua dintho tsena ke re utlo rena bebele batho ba utlwa eng buka ya pele ya marena ke ho yona moruti maine buka ya pele ya marena mo ba buang ka morena Dafita o ne a se a tsofetse a hodile haholo mme le ha ne a peswa ka dikobo o na sa futhuma ebo le ha ne a peswa ka dikobo o na sa futhumale ke kana ha empa ntate Motaung a rutse bebele o na sa tsofetse o na tsofetse jale mona ha re sheba ke ka ho ke re mohlolo moresu ile a bolellwa dintho tse ding haleluya jale ba tla di tolo ka tsela ya hae jale bebele Dafita o na sa tsofetse a hodile haholo mme le ha ne a peswa ka dikobo o na sa futhumale mofuta wa serame o no tshwere Dafita ka nako e haleluya Dafita ka lebaka la ho ba ntate Motaung khale a loma dintho khale a robana mahaheng khale Dafita a phukalla khona safa jwale ntate Motaung ramatiki ne se keno yana ha ke tsebe taba eo ke malamo be le sebua mantswe yana bahlanka ba hae ba mmolella bare morena monga rona ha batlelwe morwetsana a tle a eme pela morena a mmoloke a robale sefubeng sa hao le baka hore morena monga rona a futhumale ya banna bebeleng ai khona ntate Motaung ai nna jwale ke mpane ka tshwela ka nnete jwale ntate Motaung le baka la Dafita ke lena ba re ba nka hore ho
hatela hai o tshwanetse ke tao ke le ka ke le ka go kopanya dintho tse pedi tse tharo gore mohlomong moreso wa ntsa bua ntho tsena o ile a utlwala ka temalene mpane jale tshwanetse tolo kwa hantle Maine tshwanetse tolo kwa hantle ntatemotang ba matlana ka fita morwetsana ba matlana morwetsana gore jale a tla robane fubeng sa hae batsho jwang jale ba re a ke a futhumale Bebili bua mantswela temaneng ya boraro ba batla jalo morwetsana e motle naheng yohle ya Israele. Ba batla jalo morwetsana e motle naheng yohle ya Israele ba fumana Abishage wa Shuneme mme ba mo tlisa ho morena. Morwetsana eo o ne a le motle haholo. Ha boloka morena. A mo sebeletsa. Empa bona morena etsa. Empa morena a seke a mo tseba. Ntate Motaung go apela Dafita matlo. Hallelujah. Ntate Motaung re na le nako ya ho bua dintho tse le bohloko. Wa tsama jwale Maine re na le nako ya ho bua dintho tse sentso. Maine o bua nnete monna ena ya re matitika mmeno ntho ya tshwanetse o etsa ke gore a rate mmeno. Hallelujah. Ntate Motaung a mo hlokomela mo bolelle mantswe a monate a tla etsa pelo ya hae khibidisi. Bona Dafita le bophepolo ba hae o no ntsona le ba tshwanang le monna ena. Ntate Motaung ke kopa go bena ka jeno ke tlo go hantle se se ka ba moruti ya gobang. Empa ke dumela o tshwana le banna bana. Ba re banna le Dafita Banana Dafita wa mata. Banana gore o hasela tshwanetse a phutse ka tsela yo bona ba nagana. Ka tsene me khoe mata yo Dafita na tshwanetse a phutse ka yona. Ntate Motaung ke re bua le bontate ba re bua le banna bohle. E tshware mo ntate Maine ke kopa tshwarelo haholo. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Metsotso e 20 le metso e meraro ka mora hora le 10. Jwale re ilo kwala le ntate Maine re ke re fumane taba tsa bohlokwa. Hobana kongwe batho ba toloka dintho ka mo ba ditolokang ka teng. Hao a skalla motho ka serame, a skalla motho ka leqhwa la motho ka sefako. Maine Ntate Motaung a kore ke re mothuse motho wa mme o hloka nako wa tseba Ntate Motaung. Yes. Mme o hloka nako o be hausile Ntate Motaung ke shebile nako mo e leng teng mme o hloka nako o batla mahlo a hao a be ho yena. Mahlo a hao o re ha nna ntse ya pana mahlo a hao a nna be ho yena. O be jwalo Ntate Motaung o be jwalo ka ntse. Oh yes. Mahlo a hao a be ho yena. Ke ha ntse ya bona o thiye le yena ka stulo. Ha feta ya bona go bona hanyane re ke ra hlola le ke di khotse na tsa di khwa go ka ke tsa tsena. Maine O la ka bona khona yetsa mogoko. Ke re se na sana se feta bona mogoko na o metsa le pheha le na ke tsa o etsa ko. Mo khutla mogoko na hanyane. Ntate Motaung o hloka na o hloka kana. Ntate Motaung matshela bukeng ya mara ka ke a sepisa ke a kwana nna no la magorbo le khata ke 799. 799. Mo etsetseng go mme Ntate Motaung mahlo a hao o re kelello ya hao ha e be hodima hae. O tlo bone 799 o tlo bona Ntate Motaung. Ntate Moruti Maine ke nna eno ke fihla 799. 799. Hey. Ha re shebetse mana re kgaolong ya botshelo la bukeng ya maraka ha re kgaletse maleng ya masholo a mabedi a nang le motsolemong. Mme o hloka nako. Empa ka tsatsi le loketseng le Ntate Motaung mana ba bile re ka letsatsi le
loketseng ka letsatsi le loketseng mme o hloka nako mme o hloka ka letsatsi le loketseng jwale maikutlo ha wa be hodima hae ska ka diphoso ya re ha o le ka kamoreng mo ntse tshwana le difounu shebana le yena ke mana ya 21 e mpa ka letsatsi le loketseng empa ka letsatsi le loketseng leo Herota a etsetsa mahosana hae le balaodi ba sekete le baholo ba Khalelia mokete wa tswalo ya hae moradi wa Herodias a kena a etsa tshao a kgatlisa Herota le ba dutseng dijong le yena ntate motau erike ke toro taba ena ye le buang ha ere moradi wa Herodias a etsa tshao maine ke mofuta o mongwe wa jaese tjena o reng jwale ngwaneno o na ya kwana ntate motau a etsa tshao ngwaneno ntate motau kwana etsa a etsa tshao ke ha shebile ho yena a re tshao ngwaneo a re tshao hewe ha ntate motau ngwaneno a neng a etsa morena hore mahlo a yena shebile ho yena ukafika manake ngithona yesa ngibizwa nchawu kuyayithaba unatsa tshao hayi tate motau ngithona yona ngayiyesa kamoka mgiding maina urindwale mona kataya kwana mnyeusoka masoha wabe ho yena Herota amosheba ntate motau mohopuna hane re qala re le ba bua ka hore hona le disitshi mmeleng ayetsa tshao maina khona pelo ya morena ya soleha e le hore jwale ntate motau ke bua ka diplaka ke bua ka disitshi tse di lona wena taratere ntate motau ke mana ya 22 moradi wa Herodias a kena wa tseba ga ha kena ntate motau ha utlwahala wa kena mahlo a morena ba ho yena bari maina re ke ba le hle monna ha ile 27 minute ka morao ra le hle maina a khona jwale re bala bibili jwale o ntsha bibili bwa empa ka tsatsi le loketseng leo Herota a etsetsa masana hae le balaodi ba sekete le baholo ba Khalelia mokete wa tswalo ya hae moradi wa Herodias eo a kena a etsa tshao a kgatlisa Herota le ba dutseng dijong le yena morena Herota a re ho morwetsana kopa ntho e ratang kopa ntho eo e ratang towe a betsa tshao ngwanana ayetsa tshao khona e ka ba ka be ba le sio ntate motau na ke ba tsa tolo ka ntho moradi wa Herodias ene nga yetsa morena ba tseletse a bolela ye mo a sabua ka sogolo kwa mo jetsa he mfana tatae e ngwana wa etega ya tshentwa ga ai wa etega o tega ntho ya hae singwana ro etega jwale mfana tate ntate motau a fishile ntate a etsanto jwale mahlo rena le hodima ke re ntate o tshwanetse mahlo a be hodima mfumadi wa hao o tlhobone ha mahlo a tshwanetse a be hodima go jwale ka ntshu ntate motau a ishilile gore mahlo a be jwale ho yena Mareka 6 verse 21 hai Maria Herodias jwale batho ba bua puo e buang ka bo Friede ka bo Cornelia ka man ba a re wa edega a ba koka ka letolo fatshe Herota ntate motau mo bitsa ya mo he tsana tata hai yo ngwana tlokwana mfana tate o itambela byachi lo itambela jwa iteta ba ntate motau a
nako mafumadi ya rona Momamedi ntate Maine Tšhao ena re tla tswela pele ka yona bekeng e tlang ke batla re tlo tantsha ntho engwe ya mohlolo ba re shebile re a kwala Momamedi sala hantle re se ka tiriso la morena Jesu re a leboa re thusa re le ntate re rate mafumadi ya rona ka tiriso la morena Jesu Christ amen ntate Maine modimo ke eo a re fe modimo sebaka itse mosebeditse ha Momamedi e re ke kwale mona ha o batla lenano lena o ka le fumana